Sayğılı dostlar, mına böyle levhamız, mühbirlerimizge elbet ki teşekkürlerni bildiremiz. Studiyamızda ise musafir. Ve evelsi aytqanımız kibi, bugün Ocalar kününde studiyamızda ürmetli bir ocamız bulunacaq ve mına tek şimdi laf etken edik, yani bugün bir çoq sebebi aslında bar edi bu sayğılı ocamıznı studiyamızğa çağırmaq içün. Eñ evelâ bu, elbette ki, onıñ doğğan künü, yani yubileyi, 65 yıllığı. Bundan soñ Ocalar künü ve elbette ki, sayğılı ocamız kitabını de taqdim etti. Lafını uzatmayıp, endi bizim musafirimizni taqdim etmege azırmız. Ve bizim studiyamızda filologiya ilimleri doktorı, professor İsmail Kerimov. Selâm aleyküm, İsmail oca! Hoş keldiñiz studiyamızğa! Teşekkürler, sağ olun! Nasılsıñız? Çoq güzel. 65 dediñiz, qorqtım aqız be. 35 demek kerek aslında. Amma 35 yaşına lâyıqsıñız, tamam. Bizim yayınımız ufaçıq bir sürprizni azırladı. Şimdi Fetislâm e onı. O, maşallah. Mına bu bizim yayınımızdan sizge hayırlav. Ocam, hayırlaymız sizni. Sağ olun, teşekkürler, maşallah. Kelecegiñizni biz bilip, biraz azırlandıq. Em de doğğan künüñiz hayırlı olsun, em de bugünki Ocalar künü de hayırlı olsun. Pek maşallah, teşekkürler, sağ olun. İsmail oca, mına özüñiz ayttıñız, 65 yıl, qorqtıñız bu raqamlardan, amma iç de qorqmaq keregi yoq. Bugün endi böyle öz ayatiy yoluna baqqanda, öz ayatınıñ eñ parlaq böyle künlerini nasıl dep sayasız? Mına, ruslarda bar ekinci kere nefes almaq, yani vtoroy dıhaniye. Evet, evet. Bu şeyni duyam men, çünki bir on, on beş yıl evel Başqa edi, şimdi daa güzel. Yani, keyfler güzel, selâmetlik, çalışmalar, quvet, er şey normal şekilde, yani, devam etemiz. Maşallah. İnşallah, tamam böyle er vaqıt olsun. Sağ olun. İsmail oca, mına, Ocalar künü de bugün qayd etile. Bilemiz ki, ilmiy iş bu ayrı. Tabiy. Ocalıq bu ayrı. Ve elbette ki, siziñ ayatıñızda ocalıq mına nasıl yerde turmaqta? Çünki bir kimse içün sır degil, endi qaç yıl devamında aman-aman bizim Fevzi ağamıznıñ adından universitette da çalışasıñız. Mına ocalıq siziñ ayatıñızda. Ocalıqnı ilimden ayırdıñ, ocalığı da yoq, ilimi de yoq. Yani ilim ve ocalıq pek yaqın, pek birine, bir-birine bağlı. Çünki, meselâ, ilimnen ciddiy şekilde Böyle bir terenden oğraşqan adam, ocalığı başqa türlü. Bilgisi küçlü olğan adamnıñ başqa türlü ocalığı. Amma tek ocalıq o, bilgi bermeseñ talebelerge, o universitette öyle çoq ne degil yani. Onıñ içün ilim ve ocalıq aynı. Ebet, duyasıñ büyük bir mesüliyet. Meselâ, Talebe kire, dört yıl bizde oquy, yahut beş yıl, altı yıl, magistrler eki yılda oquy. Ve seni közüñ ögünde, seniñ yahut rehberliginde seni diñlep, altı yıl içinde sen oğa böyle bir güzelce, sıfatlıca tesir etip olamasañ, yazıq ki, ocalığıña. Onıñ içün ocalıq bek mesüliyetli şey. Ve ilim. Yani sen oğa aşlaysıñ ilimge. Sevgi, ürmet, istek, tırışmaq ögrensin. Ve bitirgen soñ o da mektepte ders bergende o şeylerni bek de faydalana. O vaqıtte cemiyet mına öyle talebeler çoq olsa, studentler, öyle ocalar çoq olsa, cemiyetniñ kelecegi başqa. Ve seviyesi de öse. Seviyesi başqa. Amma lâqayt olsa öz işine, yani, ay, kün keçti, olsun, ders keçti, ondan ziyadesi kerekmey. Ebet, o, ne güzel nege, neticege ketirmez. Amma mence ocalar arasında aslında böyle pervasız qalğan insanlar ğaliba yoq, çünki ocalar pek öz işini sevgen Tırışalar, insanlar, ebet, ebet, ebet. tırışalar, doğru, doğru. İsmail oca, işte, mına ocalar deymiz, işte, siziñ doğğan künüñiz, amma bundan ğayrı da güzel kitabını bugün studiyamızğa ketirdiñiz. Tesadufen degil, azçıq bu kitap aqqında da bizge aytıñız. Yaqında çıqtı, bir qaç afta evel. Men çoqtan berli çalışam bu mevzu üstünde. Qırımtatar, cenkten evelki qırımtatar matbuatı, eger de böyle köstersem. Ve aytacağım, 40 yıl olğandır o mevzu boyunda çalışqanım. Bu monografiyanıñ birinci kitabı. Aslı da planlaştırdım. Şu mevzunen bağlı beş kitap. İnşallah, ekincisi da biteyatır. Bir taraftan ağır bir mevzu, çünki eski arap grafikasındaki biñlernen nomer gazetalarnı saifelemek ve olarnı konspekt etmek ve olar aqqında ilmiy iş yazmaq, o öyle bek qolay degil. Ebet, ebet. Bek çoq vaqıt ala. Mına, meselâ, men ta yetmişinci senelerniñ soñundan başladım Tercimannı saifelemeye, konspekt etmeye. 1916 sene, 1883-ten başladım. 1916 senesiniñ 50 qaç nomerin konspekt ettim. Yani daa 16 senesini bitirmek kerek, 17 ve 18-de 7 nomer çıqtı. Şay etip soñ Terciman qapatıldı. Aytacam da, bir qaç yıllar bar çalışmaq içün. Er bir yılnıñ dört cıltı, yani o kündelik gazeta edi ve yılda 350 ge yaqın nomer çıqa edi ve olarnı cuma kününden ğayrı er kün çıqa edi. Yani baya qalın cıltlar, dört cılt bir yıl. Em de Bek qorqam, eger de bir şey qaçırsam baqqanda. Onıñ içün lineykanen satırme-satır bütün gazetni, çünki bir misal ketireyim. Tesadüfen bir yerde, meselâ, saifeni endi çeviresiñ, artına qaytmaq istemeysiñ, çünki vaqıt kite, aqça kite, sen anda otelde yatasıñ, sen anda samolötqa, uçaqqa para beresiñ, vaqıt kite ve aqça kite. Bazıda kene qaytarıp oquyım, ekinci kere, bazı şeylerni. Baqsam da, men yañlış etmegenim, artına qaytqanım, qırımtatarca, arapça luğat, 1915 senesi çıqqan, Suleymanov degen adam, oca çıqarğan 2000 sözlük luğat. Ulân deyim, bir yerde bu aqqında malümat yoq. Soñra, eger de şu yerde toqtap, ekinci kere oqumasaydım, qaçırsaydım, şay etip bugün bu malümat qalmaz edi. Benim onı neçün aytam? Çünki bu leksikografiya meselesi, luğatçılıq meselesi pek önemli, pek küçlü, pek kerekli, er bir millet içün kerekli çalışma. Ve böyle çalışmalar bizde olğan, em de çoq olğan. Bir zamanda, atta men ayrıca bir kitap yazğan edim, inqilâptan evel, yani revolütsiyadan evel qırımtatarca çıqqan luğatlar. Ayrı bir monografiya edi. Yani bayağı işler yapılğan bir zamanda. Birinci luğat 1292 senesi, bu Kodeks Kumanikuslar, Kefede yazılğan luğat. Köz ögüne ketiriñiz, 700 yıldan ziyade Qırımda luğatçılıqnen oğraşalar. Bayağı var. Da. Ve daa bir meraqlı misal ketireyim şu arada. Bu Hadasker defterleri bar ya, onı bir epizodlarından böyle bir nege oğradım. Bağçasaraylı bir adam özüniñ variyetiniñ cedvelini yaza. Yani qaldıracaq bala-çağasına variyet. O variyetniñ içinde 33 elyazma kitap. O elyazma kitaplar içinde, 33 kitap içinde bir qaç luğat dep qayd etile, dedim, maşallah, bu on yedinci asır. Yani Luğatlar ciddiy nesilden mesele, nesilge ya. keçe edi. Da. Başta bir otuzdan ziyade elyazma kitaplar adam toplağan. O vaqıtte kitap bugündeki kibi fiyatı degil. Elyazma, yani başından soñunace bu hattatlar tarafından yazılğan elyazma kitap, olar pek palı edi. Yani ilim Qırım içün er vaqıt ciddiy mesele edi ve da bugünge kelgence öyle. Pek güzel. Mence, bu, işte, siziñ yañı kitabıñız em de ilmiy dünya içün, em de bizler, jurnalistler içün de ayrı qıymetini taşıy. İsmail oca, bilemiz ki, sizde aslında, eger de siziñ şahsiyetiñizge kene de qaytsaq, siziñ eviñizde büyük bir kitaphane bar. Yani siziñ kitaphaneniz, siz onı bir qaç yıl devamında endi toplaysız. Biz atta levhalarnı da o aqta endi çıqardıq. Bu kitaphanede sizler içün eñ qıymetli, elbette ki, bilem, belki de bu sual ağır, çünki ocalar, ilmiy insanlar er bir kitapnıñ qıymetini bileler. Amma eñ sevimli, eñ qıymetli bu kitaplar arasında sizler içün nasıl aceba? Men sevem başta bir, demek, Qırımın, Qırımnen tübü-temelinden bağlı olsun o kitap. Ebet. Meselâ, menim qolumda bugün, yaqında onı bizim Refat ocamız rusça çevirdi, Velyaminov-Zernov ve Feyizhanovnıñ 1864 senesi çıqarğan Materialı dlâ istoriya Krımskogo hanstva degen kitap, içinde biñge yaqın, o, 378, biñge yaqın saife, 378 Qırım hanlarınıñ mektüpleri. Original, ya ne, yani olğanı kibi. Ebet. Aytacağım, til degende onı oqumaq kerek. Edebiyat degende olarnı oqumaq kerek. Medeniyet degende olarnı oqumaq. Dünyanıñ şeyi bar içinde. Dünyanıñ şeyi bar. Çeşit, amma oğa, ebet, küçlü bir kvalifikatsiya kerek. O zamannıñ nelerini oqumaq içün. Men neçün onı pek qıymetli sayam? Çünki o original kitap. Yani nasıl çıqarıldı, şay da mende tura. Eger de onı, Alla köstermesin, ğayıp etseñ, ekinci kere bir yerden alıp olamazsıñ da, tapamazsıñ. Yani unikal kitap. Unikal. Bu eski şeyler er vaqıt unikal. Atta bir misal ketireyim. Meselâ, Berlinde siz devlet kütüphanesine kirecek olsañız, bugündeki qalemnen kirmek mümkün degil. Qalemnen kirmek mümkün degil. Qurşun qalemnen mümkün. Qurşun qalem, karandaşnen. Qalemnen neçün mümkün degil? Çünki içindeki Zarar ketirmek. Ana-ana-ana foliantlarnı adamlarğa bereler oquma, bazı manyak adamlar alıp o foliantlarda özüniñ adını qaldıralar. Tarihqa kirsin. Tarihqa kirmek içün. Evet. Soñ olarnı çıqarmaq qıyın ola. Vandal olaraq, yani kireler tarihke, evet. Da, da, da. Aha, meraqlı. Şimdi bu cenkten evel matbuatqa keçsek, men bundan evel bazı gazetalarnı, zemaneviy gazetalarnı oquğanda pek çoq siziñ maqaleleriñizge rast kele edim. İşte olarnıñ da mevzusı cenkten evel matbuat. Yañı dünyamı ya da Golos Krıma gazetasında olar rastkele. Şimdi insanlarğa, yani bizim vatandaşlarımızğa cenkten evel olğan matbuat aqqında tarif etmek ne qadar müimdir, ne qadar emiyetlidir? Köz ögüne ketiriñiz, o zamanda adamlar qırımtatarca oquy edi, balalıqtan başlap, başlanğıç mekteplerde, medreselerde ve ilâhre. Yani olarnıñ esas tili qırımtatarca, bilgileri qırımtatarca, medeniyetleri qırımtatarca, er şey böyle. Onıñ içün o zamanda, eger de o zamannı ögrenseñiz ve o zamannıñ tilini ögrenseñiz, o, o eñ deren til. Men endi otuzıncı senelerni aytmayım, anda az buçuq başlağan ediler şaşmalama bu Stalinniñ politikasına, uydurmatsion yapmağa, amma men aytam yirminci seneleri, yani bizim Renessans, Çobanzadeler, İsmail Lemanovlar, Lâtifzadeler, Şevqiy Bektureler olğan zaman, pek küçlü zaman. Ve o zamanki Yeñi dünya, o zamanki jurnallar, ileri oquv işleri kibi jurnallar, o, olar pek, yani tatarcan din kalasından mümkün aytmaq. Onıñ içün eger de milliy medeniyetni, milliy variyetni, milliy tilni tübü-temelinden ögrenecek olsañ, cenkten evelki olmaq kerek. Cenkten soñ, tabiiy ki, bozulmağa başlay. Bozulmağa başlay. Çünki adamlar qırımtatarca oqumadı mektepte, olar sunniyce kele. Bugün da o pek duyula. Yani adam soñ ögrene, balalıqtan degil. Amma siz köz ögüne ketiriñiz, birinci sınıftan başlap, yıllarnen siz o tilde bilim alasız. Ebet, başqa türlü. Onıñ içün men deyim, ve ondan da ğayrı, meselâ, bugünde böyle faktlarnı pek az bileler. Meselâ, Yeñi dünyada yaza, Qırımnıñ birinci pilot hanımı, uçucı hanım, pilot, birinci, kim? Kimse bilmey. Anda yaza, Ametova, eskadrilya komandiri. Olân deyim, bugünde o aqqında eki söz kimse yazmadı. Qırımnıñ birinci hanımı pilot. Öyle faktlar çoq. Meselâ, Angliyada bir festival kete. Yedi-sekiz qırımtatar anda barıp priz alalar. Kimse bilmey. Medeniyetni baqacaq olsaq. Ve böyle şeyler bek çoq o zamannıñ gazetlerinde, jurnallarında qayd etilgen. Olar unutıldı. Yani olar ğayıp oldı. Çünki o jurnallar yoq yanımızda. Ve em de arapça olsa, arap grafikasında olsa, nasağa. Kim oquycaq Biz bütün ğayıp sayıla. Yani malümat, onnen az adam mülkün tanışmaq. Onıñ içün cenkten evelki matbuatnı ögrenmek bugünde bek önemli, pek emiyetli şey. Bu meraqlı, çünki bazı insan, bazı degil, çoqusı insanlardan sorasañ, mına cenkten evel çıqqan matbuatnı bilesiñ deseñ, episi Terciman aytacaq. Terciman aytalar. Çünki bu örnek, yani Bu baza. kitapta, hanım, bu kitapta birinci bap, birinci glava Vetan hadiminen başlay. Ebet, ebet. Vetan hadimi gazetası 1906, 1908. Köz ögüne ketiriñiz, Vetan hadimi bugün bütün dünyada yalıñız doquz nomer saqlandı. Doquz nomer. 700 qaç nomer çıqqan edi. Aftada dört kere çıqa edi. Başında Asan Sabri Ayvazov, onı demek müdirlerinden Reşit Mediyev ve ilâhre. Bu Tercimanğa alternativ olmasa da, amma başqa gazeta. Politikası da başqa. Tercimannıñ başqa. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, Gasprinskiy o aqqında bir on, on beş kere yazğan edi, Vetan Qadımı aqqında, men olarnı da taptım. Amma qıyas etmek içün Tercimannı ve Vetan Qadımnıñ bir-birine o vaqıtte körüne, küzgüde körüngen kibi. Terciman ne edi, Vetan Qadımında körüne. Vetan Qadımı ne edi, Tercimanda körüne. Ebet. Yanında olmasa, ne yapacaqsıñ? Doquz nomer, bütün dünyada yalıñız doquz nomer. Onıñ içün men oña ayrıca emiyet berip, bu yerde Ebet. birinci babnı onnen başlayım. İsmail oca, Bizim yayınımız da bir kere sizni hayırlay, doğğan künüñiz ile, keçken mına doğğan künüñiz ile can-yürekten sizge sağlıq tileymiz. Muvafaqiyetler, elbet ki, ilmiy muvafaqiyetler. Teşekkürler. Ocalıq saasında da mıtlaqa siziñ talebeleriñiz kelecekte qısmet olsa, olar da ocalar olıp, bizim qırımtatar halqı içün hızmet köstersinler. Bugün Ocalar kününde siz Bütün qırımtatar ocalarğa neni tilemek isteysiñiz? Çünki sizde aqqıñız bar, em de nasiatlarnı da bir bermek mümkün. Ebet. Ebet, men isteyim ocalarğa eñ başarılar, eñ büyük başarılar ve, demek, selâmetlikler, uzaq ömürler ve özüniñ zenaatını bıraqmasınlar. Çünki tamam bu zenaat milletni millet yapqan zenaat. Balaçıqlarnı östürgen, milletniñ kelecegini bugün de yapqan meslek bu ocalardır. Alla hayırlı etsin, ardı gür olsun. Sağ olun. İnşallah. Sağ oluñız. Doğru deysiñiz, çünki kene de siz deysiñiz, milletni millet yapqan bu ocalar zenaatı, çünki kene de Tercimanğa qaytsaq, İsmail ocanıñ, işte, İsmail Gasprinskiy ocanıñ faaliyetine qaytsaq, o da oca olıp çalışqan edi ve o da öz mirasını talebelerge qaldırdı. Çoq sağ oluñ, İsmail oca, sizge hayırlı künlerni tileymiz. Teşekkürler. Sağ oluñız. Bizim yayınımız ise devam ete, dostlar. Tamam şimdi sabalıq yapmağa vaqıt keldi, bunıñ içün Ayna adlı rubrikanı diqqatıñızğa taqdim etemiz.